Este es mi proyecto y tiene una pintura de los productos que España se llevó y productos que España vinieron. Y España se lleva muchos productos como el tomate y el oro y la plata y el trigo. Los españoles vinieron productos también. Los españoles vinieron los caballos y las armas de fuego. Gracias.